В рамках исполнения поручений главы республики состоялось заседание рабочей группы по подготовке мероприятий, приуроченных к 70-летию депортации чеченского народа. Предостеречь подрастающее поколение от ошибок, которые допускались накануне депортации и накануне трагических событий в Чечне 90-е годы. Вот одна из главных задач, считает Исмаил Байханов. بابا بيحصل كل شيء تقول إز خلاه يتوه شو ده دول شو ده قص خير عندهم وين جونا دول قيدوا أمش قيدوا رسمي الشيء مكتر شو زوج بدن عادي ممكن ده هتعبوا كيلو شيء مكتر خلي عشان هم دول زي دول خلي عشان هم خلق سان دوش دول خلي دي وين تدين ده كيشانو كله. Во всех учебных заведениях будут организованы конференции, круглые столы, беседы и иные мероприятия просветительского характера. يكفي تسهدولي تيكونش سندير إذا ديز الوز شرح ديز وين تأكلش والله يتحي قيتو وين ريسبوبليكي بقى قشطة ديز سندير مينستيرس بيشاتح مينستيرس أبرزوانح وين علما أكاديميح أونيفرسيتيح بيت إنستيتوتيح نيفتنوي أونيفرسيتيح وين حقيقة القشطة ستودينتس من بيرزبول بوخ بيش وين كيتا بيش إبيرش وين دحل بولشو وين سريش بولشاكي وين دحل صداقيته يقيتوش بالبوخ بما بيزال إديوش وقع عبود لله. Мероприятия будут проходить вплоть до 10 мая, Дня памяти и скорби. Депортация, а потом и 2 военные кампании унесли жизни тысяч чеченцев. Трагические события были плодом ошибок, совершенных некоторыми представителями народа. И в годы репрессий десятилетия спустя нашлась группа бандитов, которые решили дожиться, подставляя при этом всю нацию. Российской Федерации праздник халайтер, что праздник да алло, то что цуюк ахаве, оме цудина, биани бал, чун мел делах, вен ом юах, ом бяхтула бат, ом юах хилч не отцвол отдельной личности, бяхт барит, мел бяхт барит, хахудир я, отюах ибан, вен эдвожо, ледовон шилрит я. دول ده سب تغلط يا قوم بوخم دات إيش ديت داق يزش ويتصلت أناليزي إيش يقول إتشورنا قيسان إسان دهم مشتوين تصدقيت يبان اشتدوليت. Чеченская земля славится своими героями, которые не жалели себя в борьбе с преступностью и бесправием. Отдавая дань памяти соотечественникам, погибшим на фронтах Великой Отечественной, Афганистане, в ходе военных кампаний в нашей республике 23 февраля будет отмечаться День защитника Отечества. Фатима Магомшарипова, Забигай Тукиева, Денис Хавхаров. Новости.